pop osong nongka. dah bela hambai. Ini sar, no sini orang di Pramod Hawa, iko prai 10-12 tabutar orang pana orang semani. Amo tindan tam sana nusung, nong tam langsung katong. Ani bakakti Bubagran bakakti di Pramod Hani bakakti belai hambai takut korno. Bot dirgodin BJP hapanggo tongai koi. Ang song naharka je bini sakbai thangni ba bini bukukni kokuni moteno wa aro tono facility malia plus bini aro sahida nuhuria ba bini sahida poroniya buskango thangi tongai moton bo nuhuria ngai BJP सरकार जे कग्रेमानि कग्रे मते bini bai thangi jagen bagai botini belaikhai baiko kaham ang mahino bobagrani jeng banaro phaimani bo kaham kringka aiglok tongkhun ang obono kesarnai joto lokoni buskango omohai je satok pitok hai tongjaknai sasok je bodolbai BJP IPF ni je bodolbai ta tongthun ang jotono lokono kobogo takuk soronni logelogino tai chini mo Hansani yapri Hansani mari Bobagrani gerta tiroleni je emang mo emang no jeng joto palbak sakino jeng sopol khainai ang ani mane joto takuk jongno ani khom abota Engkai sar, ini orang di Pramod Hawa pana orang semani bisingo, borok kagusi putar tong, nengtini orang kagusi putar manka. Ang tini khenaka takuk soroni phukti bini bo ek poribar no phaika bini o poribaro 9-10 butar tongo abono tui bini kaisa poribar no bo tui phebeka agami dino bo chini Pramod Hani ngai Bobagrani wari sungai Bobagrani sagri ngai bo kamkai samung tangene ang asa thayo bo samung tangthun chini dofa je kulukna nai tongmani obono boi baksa yagrombi bo sosatun asungno Engkai sar, mo tini je di Pramod Hawa pana orang nera, bo bisini tai bo belum ni antara kelai. obo nge Siramkhara ADC village be khobjak 3 nong ward Sobanando Para obo Sobanando Parani takuk parendra noklabo o je program dibi changcha jago o program ro bor tini khali jago Siramkhara ADC village ni 3 nong ward Engkai sar na bela hambai. Engkai sar nunggu nengkai tam sana musung bong ti halap. Kuno jaga bahire sede je kuno boro khainai tomaji ni khainai ate baksa bodol bisingo khai khokaibe